Hafið þið lendið því að dæma einhvern án þess að vita hvað liggur á baki? Einu sinni var 10 ára strákur sem sat í lest og horfði út gluggann. Pabbi, hvað það sem stendur upp á jörðinni? Faðirinn brosti og sagði þetta, sonur sæll. Þetta eru 3. Strákurinn heldur áfram. Pabbi, hvað það sem svífur í loftinu? Faðirinn heldur áfram að brosa og sagði þetta, sonur sæll. Þetta eru skýin. Ung par sem situr með vagninum furða sig á barnslegri hegðun stráksins. Herra, það virðist eitthvað vara að syni yðar. Hann veit ekki hvað 3 og ský eru. Það áhyggja efni. Þú ættir að fara með þetta góðs læknis. En faðirinn heldur bara áfram að brosa og segir loks við þau, við vorum að koma frá lækninum. Strákurinn minn var í fyrsta skipti í dag að fá augu. Þessi litl dæmisaga kennur okkur að allir eiga sér sögu. Reynum að dæma aðeins minna því útkoman, hún gæti komið okkur óvart. Æ já, þessi litli strákur, það var ég.